Reit, noswaith dda. Croeso chi i'r oedfa nos yma heno. Mae'n braf gweld cymaint troi fewn. Ia, dewch i fewn, ffeindiwch set. Staddwch lawr. Bydwch chi'n neud y lle, edrych yn fler. Reit, diolch i Gwyl am bore yma. Oedd o'n just yn braf gweld Gwyl yn doedd. A i'r rhai ohono ni sydd yn nabod Gwyl yn dda iawn, oedd o just neis gweld Gwyl yma yn doedd. Rhain i chi sy'n cofio'r y flwyddyn a hanner yn ôl, mi oedd Gwyl yn wael iawn i ddweud y gwir. So, mae o just yn braf i gael o yma a i weld yma yn edrych mor iach ac yn cyflwyno'r gair yn ei ffordd unigryw fo. So, diolch i ti Gwyl am bore yma. So, heno... So heno, da ni'n cael cwmni Simeon Baker. Waw, neu da. Dwi wedi bod yn galw'r boi yma'n Simeoni trwy'r dydd. So, O'n i ddim yn nabod o, ddim yn siŵr iawn pwy oedd o, ond mae yna bobl wedi bod yn deitha fi bod o newydd gael swydd uchel iawn, so mae'n dipyn o big cheese. Hefyd, mae gynnu fo galon dros cenhadaeth dros Cymru. So, Gwyl yn sôn bore yma am firsts, yn dweud. So, mae hwn y first i ni heno, so da ni gen big cheese sydd yn gen calon dros Cymru. So, mae hynny'n braf. So, edrych ymlaen iawn i gael clywed chi nes ymlaen hefyd. Mae'n ordos gyda fi i gyhoeddi pethau. Mae'n rhai pethau fyny fanna, os da chi'n gallu darllen. Mae tân yn bwysig hefyd, yn y rheolau tân. So, os oes da dan, mae yna exits yn fanna a fanna, a mae yna un yn fancw. So, os ydych chi godi'n drefnus, os di'r larw'n mynd off, neu os ydych chi'n hogla mwg, a just cerwch yn ar y deg at allan. If those of you who don't understand Welsh, in the event of a fire or the fire alarm, just remain seated, don't panic, and then someone, you can leave in an orderly manner. Heno, 9 gloch ar ôl yr oedfa, mi fydd yna oedfa ychwanegol, hyn chi sydd yn eisiau chwaneg, i fyny wrth y lle bwyd yn fanna, yn ystafell y fanna, mae hwnna am 9 gloch. Cofiwch am y grŵp gweddi yn fanna hefyd, sydd yn edrych ymlaen i gael cwmni i chi. Os ydych chi eisiau unrhyw beth i weddio drosto fo, gewch chi wneud hynny ar ôl y gwasanaeth hefyd. Ac os gennych chi blant yn yr gweithgareddau tra mae hwn yn mynd ymlaen, cofiwch byddwch yn brydlon i nôl heina am tua hanner awr wedi 8. Neu gewch chi wneud fatha hafa fi wneud ystalwm a jyst gadael nhw yna. A jyst gadael i Lewis a Zoe Drian edrych ar eu hola nhw. Neu gewch chi ddod â plant rhywun arall adre. Dwi'n mynd i'r eili, os ydych chi'n gweld plant sy'n bihafio'n well a plant chi, wel, dowch a heina hefo chi. Mae fyny chi beth ydych chi'n wneud wir. A hefyd mae yna game traitors yma. Ddim yn siŵr iawn, ysdi hwnna'n feiblaidd, ond mae o yma, anyway, yn ystafell. Fyny fanna, dwi'n meddwl, yn y lle plant. So, na i weld chi fanna. Neu gwrach, neu ddim weld chi fanna. Gwech chi weld. So, cyn i band ddod i fyny, dwi'n meddwl bod fi wedi coeddi bob beth arall. Os ddim, wel, dyna fo. Nw'n i gael gair y weddi, ie? Ie, Dad Neville, da ni jyst yn diolch i ti unwaith eto am y cyfle jyst i ddod at yn gilydd Arglwydd ac jyst i ymdawelu, jyst i foli efo'n gilydd a gwrando ar dy air di hefo'n gilydd. A fel oedd Gwilym Jeffs yn deud bore yma, ni'n gweddio Arglwydd bod ni'n gallu rhoi ti gyntaf yn ein calona ac yn ein bywydau. Ac dyna lle o ti fod Arglwydd. Da ni'n fobl Arglwydd, da ni jyst yn... da ni jyst yn lluchio problemau, da ni'n lluchio trafferthon yn bywyd i ti, ond ti ddim yn gwthio ni ffwr. Da ni'n byw bywyd a weithiau sydd ddim yn dda i ni'n hunin, da ni'n llawn drygioni Arglwydd. Ac eto, da ni'n lluchio hein at y ti, ac o ti jyst yn lluchio gras a cariad yn dol at y ni. Arglwydd, o ti'n ddiw mor hael, da ni'n heiddi dim gyda ti, ond ti jyst yn arllwys daioni dros ni gyd Arglwydd. A fel y Gwyl yn atgoffa ni hefyd bore yma, y groes lle gychwyn oedd bob dim. Da ni mor ffodus Arglwydd,
bod ni'n gallu gwneud dim yn hunain i heiddi dim. Bod y fab Iesu Grist wedi gwneud bob peth dros ni eglwyd. Ac gyda ni sylweddoli hynny o'r newydd, bob dydd, bob awr. Felly, dyn ni'n cyflwyno hynny ti ac yn gweddio am dyfendith ti trwy'r ysbryd glân. Yn gofyn hyn i gyd yn enw hardd a hyfryd yn arglwydd Iesu Grist. Amen. So, gai ofyn i'r band ddod i fyny. Os nhw'n ni, please. A diolch i Owain bore yma, a diolch i pwy bynnag sydd yn gofalu am y geiriau. Achos mae Owain fatha rabbit in headlights yn dydi, achos dwi'n gwybod pa bennill mae'n mynd i fewn i nesaf, so da iawn Rhys am bigo'r pennillion allan. Fantastic. Noswaith dda, chi'n iawn? Da iawn. Pwy sy'n profi bendith hyd yr hyn yn llanw? Come on. Mae di bod yn rili dda. Gymaint o anogaeth, da ni wedi profi hyd yn hyn. A mewn munud bach, da ni jyst yn mynd mewn i amser o addoli hefo'n gilydd. Ond cyn hynna, nes i eisiau rhannu un adnod, un brawddeg actually, o Psalm 84. Mae'n mynd fel hyn. Mae un diwrnod yn dy deml yn well na miloedd rhywle arall. Mae un diwrnod yn dy deml yn well na miloedd rhywle arall. Un diwrnod. Un moment yng nghwmni Duw. Mae'n well na miloedd unrhyw arall. Hynny yw, se ddim byd yn cymharu efo cael dod i bresenoldeb ein Duw ni. Dych chi'n credu hynna heno? Dych chi'n credu hynna heno? Ie. Does e ddim byd yn cymharu efo cael dod mewn i bresenoldeb ein Duw ni. Se ddim profiad bydol, dim byd all cael ei gynnig iddyn ni. Se ddim byd yn cymharu efo cael dod yn agos at ein Duw ni. A'r peth anhygoel, wrth gwrs, ydy bod yna groeso. Mae yna groeso iddyn ni heno yma. Mae yna wahoddiad iddyn ni ddod yn hyderus at y tad, gan gwybod bod o'n derbyn ni, gan gwybod bod o'n caru ni, gan gwybod bod yna gymaint mae gen fo i ddangos iddyn ni a deud wrthyn ni heno yma. Felly, y cwestiwn ydy, llanw heno yma, ydyn ni'n barod am hynna? Dych chi'n barod? Ie? Dych chi'n barod ac yn ddisgwylgar i brofi Duw yn agos heno yma? Dych chi'n barod i weld Duw yn ei gariad yn symud yn eich calonau chi? Ydych chi'n barod i weld Duw yn agor ein llygaid ni heno yma i weld rhywbeth newydd? Mae yna croeso ni, fel ni'n dweud, mae yna wahoddiad i ni ddod at y tad, sut bynnag ydyn ni'n dod heno, be bynnag da ni'n cario, be bynnag ein teimladau ni, be bynnag mae bywyd hyd yn hyn di edrychel, mae yna gwahoddiad iddyn ni ddod at y tad. Felly, ydych chi'n sefyll? Ni'n mynd i addoli gyda'n gilydd. Ond cyn hynna, be mynd i just cymryd moment bach, fel oedd Owain yn gwahodd ni bore yma, i just dod at yr arglwydd a dweud, Duw, dyma fi. Dwi dod o dy flaen di heno. Dwi eisiau cyfarfod ati. Dwi eisiau clywed beth gen ti i ddeud wrtha i. Dwi eisiau gweld beth gen ti i ddangos iddo fi. A felly, Duw, yn y moment yma, wrth i ni addoli, dwi'n rhoi fy hun i ti. Dwi'n credu, dwi'n codi'n llais i. Ond bod ti yma yn symud hefyd, Duw. Ti'r darglwydd, dyma ni. Dyma ni. Arglwydd agor llygaid yn dy nawr, rwyf am dy weld di. Arglwydd agor llygaid yn halon, agor y llygaid yn nawr, rwyf am dy weld di. Rwyf am dy weld di. Dy weld yn dogoniad, dywad dy gariad a fer, mi gan nhw'n sanctaidd. Arglwydd agor
Arglwydd agor llygau fy nghalon, agor fy llygau dy nawr, rwyf am dy weld i. Rwyf am dy weld i. Tyrd arglwydd agor llygau fy nghalon, neu mi agor fy llygau dy nawr, rwyf am dy weld i. Rwyf am dy weld i. Bydd y weld yn gyrchafedig grin, disglio yn goleuni dogoriad. Tywad y gariad a dden, fi ganw'n sanctau. Dy weld yn gyrchafedig grin, disglio yn goleuni dogoriad. Tywad y gariad a dden, fi ganw'n sanctau. Sanctau, sanctau, sanctau. Sanctau, sanctau, sanctau. Rwyf am dy weld i. Ni'n canu sanctau. Sanctau, sanctau, sanctau. Sanctau, sanctau, sanctau. Rwy'n ti. Sanctau, sanctau, sanctau. Rwyf am dy weld i. Ni'n canu hwnna eto, sanctau. Sanctau, sanctau, sanctau. Sanctau, sanctau, sanctau. Does neb fel ti. Sanctau, sanctau, sanctau. Rwyf am dy weld i. Rwyt ti'n deilwng heno ma arglwydd. Sanctau, sanctau. Sanctau, sanctau, sanctau. Sanctau, sanctau, sanctau. Sanctau, sanctau, sanctau. Rwyf am dy weld i. Dy weld yn gyrchafedig grin, disgleirio yn goleuni dogoriad. Tywallt y gariad a dden, fi ganw'n sanctau, sanctau, sanctau. Addoli ti heno arglwydd. Ti yw'r un sy'n deilwng, ti di'r un sydd yn teyrnasu heno ma. Da ni'n gyhoeddi bod ti'n sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Ti'n set apart. So neb fel ti. Ti'r arglwydd. Ni di symud yn ein colonnau ni heno. Dwi mond eisiau datgan enw Iesu dros bob galon a phob meddwl sy'n gwybod heddwch yn dy bresenoldeb enw Iesu. Dwi mond eisiau datgan enw Iesu nes y byd i byniau fi yn ffoi a datgan bod
nôl i'r cychwyn, dwi'n mond eisiau datgan enw Iesu. Dwi'n mond eisiau datgan enw Iesu. Dros bob calon a phob meddwl sydd. Diwrnod heddwch yn dy bresenoldeb. Enw Iesu. Mae'n datgan hyn heno llanw. Dwi mond eisiau datgan enw Iesu.
gyhoeddi hwnna eto. Mae denw'n rymus. Mae denw'n rymus yn ddydd. Mae denw'n iachus. Mae'n fywyd glad. O chwal a'r credir, golau a'r twyllwch, llosgar y tân. Bwyd fy nghalon, I ti'n demel. Bwyd fy ysbryd, I ti'n nid. Ac o fewn y driban yma, aros Iesu, aros fydd gymaint glydd o wastadol. Bydd y bresenoldeb mir o'r cwbl, am gwmpeini pur fyny. Hawr y fydd gyn, deithas fel is. Hawr y weld wyneb bryd, sy'n rhagori fil o weithiau, a'r bleserau, gwag y byd gymaint glydd o wastadol. Fydd y bresenoldeb mir o'r cwbl, ac o breini bydd yw gymaint glydd wastadol, gymaint glydd wastadol. Fydd y bresenoldeb am gwmpeini pur fyny. Mae un diwrnod yn dy deml yn well na miloedd rhywle arall. Arglwydd, da ni'n caru cael dod yn agos at y ti. Be bynnag y cri eich calon chi heno yma. Be am ni just cymryd moment i ddod â hwnna at yr arglwydd. Mae o eisiau clywed. Mae'n delightio wrth weld
ei fab a'i ferch yn dod ato fo. Diolch Duw bod yna le iddyn ni. Ti'n gwahodd ni Arglwydd. Diolch Iesu. Dwi'n mynd i canu'r ail bennill neto fel gweddi, awr wrth bur gymdeithas felys. Awr wrth bur gymdeithas felys, awr o weld y wyneb pur, sy'n agori fil o weithiau at bleserau wagyddi cymain glir wastadol bydd dy bresennol deri mir o cwr am gwmpeini Amen. Just come and sit. Diolch yn fawr. Gai wahodd Mark i fyny fan i wneud y darlleniad. Diolch i ti. Ti isio hwn? Diolch. Mae'r darlleniad heno yn dod o un brenhinoedd, a pennod 19, gan dechrau ar adnod 36. Pan ddaeth hi'n amser i offrymu Aberth yr Hwyr, dyma Elias yn camu at yr allw a dweud, O Arglwydd, Duw Abraham, Isaac ac Israel, gad I baw wybod heddi mai ti ydy Duw Israel, a mae dy was di ydw I. Dangos y mod yn gwneud hyn a mae ti sydd wedi dweud wrth ei. Ateb fi, o Arglwydd, ateb fi, mwyn I bobl yma wybod mai ti ydy'r Duw go iawn, a dy fod i'n ei troi nhw yn ôl at y ti. Yna, sydyn, dyma Dan yn disgyn oddi wrth yr arglwydd a llosgu'r offrwm, y coed, y cerrig a'r pridd, a hyd yn oed sychyd dŵr oedd yn y ffos. Pan welodd y bobl beth ddigwyddodd, dyma nhw yn syrthio ar eu gliniau, eu wynebau ar lawr, a gweiddi, yr arglwydd ydy'r Duw go iawn. Yr arglwydd ydy'r Duw go iawn. Yna, dyma Elias yn dweud, daliwch proffwydi Baal, peidiwch gadael un ohonyn nhw ddianc. Ar ôl nhw'n gael ei dal, dyma Elias yn mynd â nhw I lawr at afon Cison, a'i lladd nhw I gyd yno. Yna dyma Elias yn dweud wrth Ahab, dos I fwyta a gyfed, achos mae yna sŵn glaw trwm yn dod. Felly dyma Ahab yn mynd I fwyta a gyfed, ond aeth Elias I fyny I gopa mynydd Carmel. Plygodd I lawr I weddio,
ei wyneb ar lawr rhwng ei luniau. A dyma fe'n dweud wrth ei was, dos i fyny edrych allan dros y môr. A dyma'r gwas yn mynd edrych a dweud, does dim byd yno. 7 gwaith roedd rhaid i Elias dweud, dos eto. Yna'r 7fed tro, dyma'r gwas yn dweud, mae yna gwmwl bach, dim mwy na dwrn dyn yn codi o'r môr. A dyma Elias yn dweud, brysia i ddweud wrth Ahab, dringa i dy gerbyd a dos adre, rhag ydi gael dy ddal yn y storm. Cyn ben dim roedd cymylau dion yn yr awr, gwynt yn chwythu a glaw trwm. Roedd Ahab yn gyrru i fynd yn ôl i Jezreel. A dyma'r arglwydd yn rhoi nerth gorwch naturiol i Elias. Dyma fe'n rwymo ei wisg am ei ganol a redeg o flaen cerbyd Ahab yr holl ffordd i Jezreel. Diolch, Mark. Reit, gai wahodd Mr Baker i fyny. Wel, mae'n rhwyddach nes y mewn. Endi mae, sori. Na i jyst weddio dros dy ti, cyn i ni gychwyn. Ie, ni'n weddio. Ie, Dad, da ni jyst yn cyflwyno Simeon i ti wan a jyst yn diolch i ti, Agrid, jyst yn diolch i ti am beth ti droed ar ei galon o. A da ni'n diolch i ti i bobl fath o fo sydd yn barod i rhoi di hamser ac yn derbyn yr alwad yna i ddod ac i rannu'r efengil ac i gyflwyno dy air di, Arglwydd. A da ni'n diolch, Arglwydd, i ti am hynny. Da ni'n cyflwyno fo fel person yn bersonol, Arglwydd. Da ni'n cyflwyno i deulu o ac yn cyflwyno'r holl bethau sydd ar ei galon o, Arglwydd. A be bynnag mae o yn dimlo, Arglwydd, a beth bynnag mae o'n cyflwyno i ti o'i galon. Da ni hefyd, Arglwydd, yn cyd gyflwyno hefyd, hyn a hefyd. Felly, bendithio fo wrth iddo fo agor y gair hefo ni heno, a bendithio ni hefyd, Arglwydd, wrth i ni wrando. A da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw'r Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, noswaith dda, neis i weld chi gyd. Dwi wedi cael problem gyda fy enw sydd wedi cael fi geni, really. Mae rai pobl yn galw fi Simeon, sydd yn eitha posh. Neu yng Nghymru maen nhw'n galw fi Simeon, ond dwi'n ateb i Simone, Simon, neu pob math o gwahaniaethau yn yr enw Simeon sydd yn iawn. Mae e'n creu problemau, ond nid bai fi yw e. Rhieni sydd gan y bai. Dwi'n 1 o 6, a mae pob un wedi cael enw o'r Beibl. So, dwi ddim yn gwybod siwt ges i'r un gweithaf, Simeon, nid Jonathan, neu David, neu Lydia, sydd yn enw da. Ble mae Lydia? Na fe. Neu Miriam, mae Miriam gyda ni yn y teulu, ond dyna ni, Simeon oedd y dewis. Mae'n braf bod gyda chi heno yn Llanw. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. Mae wedi bod yn diwrnod braf. Pawb wedi mwynhau y tywydd. Wedi bod yn really, really dda. Ac y fori mae'n addo tywydd gwell cam fori. Mae'n mynd i fod yn haelog fori. Gallu gwneud gwaith gyreddau, pêl-droed, popeth, mynd i'r trath, falle da iawn. Ond heno dwi am annog chi siwt i gweddio am glaw. Glaw. Glaw trwm. Glaw trwm. Pob tro dwi'n dod nôl i'r stori yma, mae Duw yn siarad â fi ac yn herio fi. Mae yna rhywbeth sydd yn bwysig, dwi'n meddwl, yn y darlleniad. A diolch i Mark am wneud heno. Ac y them heno yw gweddi sy'n torri syched. Gweddi sy'n torri syched. Fel rhywun oedd yn tyfu lan mewn teulu Cristnogol, o'n i ddim really yn deall siwt i weddio, i fod yn onest. Ac oedd bywyd gweddi fi ddim yn greit. Ac mae'n dal yn heriol, falle bod chi'n eistedd yn y gynulleidfa heno a meddwl, wel, actually, os mae'n mynd i siarad am gweddi heno, dwi'n mynd i colli popeth. Dwi ddim yn gwybod ble i ddechrau, dwi ddim yn gwybod siwt i weddio, dwi ddim yn gwybod os mae Duw yn gwrando, os dwi yn gweddio. Ac
Dwi'n edrych ar rhai o pobl, falle chi'n gallu edrych ar pobl falle yn y gynulleidfa heno a meddwl, maen nhw'n lot well na fi. Os ni'n gallu gweddio fel Arfon Jones, byddai'n wrth y modd. Bydd e just yn amazing, amazing. A mae'r rhai o Cristnogion, mae'n teimlo bod maen nhw'n cael eu noddi gan Amazon Prime, ynddo fe, bod yr ateb yn dod yn syth, next day delivery, mae'n cyrraedd. A chi jyst yn aros. Chi ar y gwasanaeth isel ac yn disgwyl rhywbeth i cyrraedd. A dyna pam dwi moyn troi at y stori Elias yn y Brenhinoedd ac penod 18. Ac fel arfer, mae pregethwr yn troi at y penod yma ac mae'n sôn ei pregethu yn gryf am Elias yn brwydro yn erbyn y proffwydi Baal, a mae'n rhyw fath o epic contest. Elias arben ei hunan, a falle ti'n teimlo ambell waith arben dy hunan yn yr ysgol, yn y prifysgol, yn y coleg. Dim ond fi sydd yn credu yn Iesu. Ac mae'n erbyn o holl proffwydi Baal, cystadleuaeth mawr. Ond mae Duw gyda Elias, a mae'n gweddio, a mae tân yn dod lawr yn syth, ac mae'n epic. Mae tân yn llosgru'r offrwm, y coed, y cerrig, y pridd, ac hyd oed sychu'r dŵr. A dwi'n darllen rhywbeth fel ni, ac dwi'n meddwl, wel, pam dwi ddim yn gallu gweddio fel Elias am y tân? Bydd yn really handy yn y gwaith y bydyddwyr. Gweddio am tân i dod. Mae eisiau bach o tân. Dyn ni'n oce gyda dŵr, ond eisiau lot mwy o tân yn y bydyddwyr. Dwi eisiau gweddio yn pwerus. Dwi eisiau gweddio a gweld yw yn ateb yn syth. Ond dyna pam mae'n rili dda i edrych at yr ail hanner o'r stori Elias nath Mark darllen i ni. Siwt allwn ni fel pobl Duw yn gweddio am glaw. Am glaw. Glaw sydd yn gallu torri'r syched yn ein gwlad ni, yn ein bywydau ni, yn ein heglwysi ni, yn ein cymunedau ni. Ac i fod yn onest, pan dwi'n gweddio ar y gorau, mae'n dod allan o sychder. Pan mae angen gweddio, does dim byd arall allai wneud, ond gweddio. Aglwydd, dwi really yn y mes. Mae pethau wedi mynd yn really, really wael. Dwi ddim yn gwybod pa ffordd dwi fod mynd. So, yr unig opsiwn sydd gen i yw gweddio. I weddio. A dwi'n siŵr bod ni gyd wedi bod mewn sefyllfa fel ni. Aglwydd dwi angen help. So, mae'n eitha cyfforddus ynddo fe yng Nghymru i dechrau ymarfer gweddio am glaw. Gallai gweddio fori am glaw, ac dwi'n eitha derys bydd rhyw glaw yn dod rhywbryd. Ac bydd hynny yn dda, ond falle bod chi wedi bod yn gweddio am tywydd braf, siŵr o fod. Ond yn y cyd-destun Elias, dyn nhw ddim wedi gweld glaw ers 3 mlynedd. Dychmygwch, 3 mlynedd o sychder. Llynedd, dwi'n meddwl oedd y haf mor braf yn dyfa. Nath o ddim bwrw glaw rhwng mis Mawrth a Awst, 60 diwrnod o sychder yn ein gwlad ni. Anhygoel yng Nghymru, yn dyfa. Oedd yn really, really braf. Oedd cam yn mwynhau, yn dyfa. Coleg y Bala hyfryd yn y hael. Fantastic. Ti'n gallu dod â drama fel ddoi. Ti'n gallu gwneud maim tu ôl fi. Arbennig. Dyna. Da iawn, Cam. Da iawn. Oh, dear. Mae wastad eisiau ffôl gair. Rhaid i chi cofio, Cam oedd un o'r blwyddyn gapni cyntaf, ac nathon ni dod i nabod e yn eitha da. Ac mae e wedi tyfu lan hefyd. Mwy eiddfed naw, na beth oedd e?
Waw. Ni oedd yn, wel, actually, Mena oedd yn delio gyda cam. Tair mlynedd heb glaw. Ac mae'n rili diddorol i edrych at dechrau penod 18 os mae Beibl gyda chi. Mae Duw yn dweud wrth Elias, dwi'n mynd i anfon glaw ar y tir. Dwi'n mynd i anfon glaw ar y tir. Na ddewid, ynddo fe. Mae Duw yn dweud, dwi'n mynd i anfon glaw ar y tir sych yma. Ond mae rhaid i Elias weddio am y glaw. A dyma beth sydd yn rhyw fath o dirgel o weddi, ynddo fe. Mae Duw yn dweud rhywbeth, mae'n dweud bod yn mynd i digwydd, so mae Duw yn rhoi y ddewid i ni, ond gyda llaw mae rhaid i ni, fel pobl Duw, dysgu sut i weddio am beth mae Duw wedi addo i ni. Os mae Duw yn mynd i addo glaw i ni, y cwestiwn dwi am gofyn i chi heno, ydych chi'n barod fel yr eglwys Iesu Grist i weddio am y glaw? Dwi wedi byw gyda syched yn fy weinidogaeth am amser hir. Dwi wedi bod yn y weinidogaeth dros 35 mlynedd. Dwi'n eitha hen, bechgyn, really hen. Ac yn wedi bod yn wasanaethu, yn weinidogaethu yn yr eglwys. Ges i fy magu yn yr ardal, yn y gorllewin, yn ysgol, yn Llandysl. Ac teimlo alwad i fod yn weinidog. Ond dwi ddim wedi gweld y glaw trwm eto. Y glaw trwm. A dwi'n dal i aros. Ac yn Nghymru, dyn wedi profi'r glaw trwm yn y gorffennol, ond gorffennol yw e, nid heddi. A dwi'n aros am y glaw trwm. Sut ydyn ni'n gallu gweddio fel Elias i torri'r syched? Wel, mae yna 3 peth bach i fi rhannu. Dwi'n bedyddwyr, mae'n rhaid i fi wneud popeth mewn 3. Y peth cyntaf, mae'n rhaid i ni gweddio pryd ych chi ddim yn ei weld. Gweddio pryd ych chi ddim yn weld. Ambell waith dwi'n aros gyda fy mam yng nghyfraith, lawr yn y gorllewin yn Conwy Elfyd, ac mam Janet. Ac mae hi yn caredig iawn yn rhoi llety i fi, mynd i'r swyddfa yn Cyfyrddin am y gwaith. Ac pan dwi'n aros na, dwi'n codi yn eitha gynnar i mynd i'r swyddfa, ambell waith mae'n dywyll. So dwi'n cofio un bore, mynd i'r bathroom i golchi dannedd fi. Ac oedd ddim yn gallu gweld, nes i ddim troi y golau arno, oedd ddim eisiau deffro neb yn y tŷ. Ac tynnu'r paste allan o'r wash bag fi a golchi dannedd. Ac yn i'n meddwl, dydy hynny ddim yn really minty heddi? Mae rhywbeth bach off am y toothpaste yma. Ac nes i mynd nôl i'r stafell gwely a gweld yn y goliadau Germaline. Germaline, nid toothpaste oedd e. Golchi dannedd yn y tywyllwch. Oedd na blas neis iawn ystod y dydd. Oedd y burps fi yn rili iach trwy'r dydd. Rili iach. Beth yw blas Germaline o wain? Oedd e'n rhyw fath o... Dwi'n trial cofio'r blas Germaline. Antiseptic cream, beth bynnag, ynddo fe. Mae fe, really fresh. Y gwir yw, dyn ni ddim pob tro yn gweld yr ateb i'r weddi, ynddo fe, right ar y dechrau. Dyn ni'n gweddio yn y tywyllwch. Cofio ar ôl y buddigoliaeth Elias ar ben mynydd Carmel, oedd e'n mynd at y brenin Ahab ac yn dweud hyn yn adnod 41. Mae yna sŵn glaw trwm yn dod. Mae yna sŵn glaw trwm yn dod. Tair mlynedd heb glaw. Oedd y tir yn sych, oedd e fel dwst, oedd y tywydd yn braf pob dydd, oedd yr awyr yn las,
Oedd y weather forecast bob dydd yn dweud, mae'n mynd I fod yn heulog. Dim newid. Ac mae Elias yn digon dewr I dweud, dwi'n clywed sŵn y glaw trwm. Mewn ffydd. Mae'n clywed mewn ffydd ac mae'n ymateb gyda y fydd. Cyn bod e'n dechrau weddio, cyn bod e'n plygu ei pen ei lawr, oedd e'n gallu gweld a clywed ateb Duw. Oedd yn barod I cynnig ymbarel I Ahab, right, ar y pryd. A falle mae yna werth I ni yng Nghymru heno fan hyn. Ydych chi'n gallu gweddio yn eich eglwys I chi am y glaw trwm dyn ni ddim eto yn gweld. Dyn ni'n clywed mewn ffydd, ond dyn ni'n ymateb trwy gweddi. A dwi wir yn meddwl mae'r ysbryd eisiau annog ni fel eglwys yng Nghymru. Mae Duw yn mynd I roi y glaw trwm. Mae'n sych iawn, ond dyn ni'n dechrau gweld rhywbeth yn digwydd yn ein plith ni. A dyn ni'n hoff iawn fel eglwys o wneud lot o sŵn pan dyn ni'n gweddio. Fel oedd y proffwydi Baal yn siarad yn uchel, yn troi at Baal ac yn gweiddi, ateb ni, ateb ni, ateb ni. Ond abell waith mae rai bod yn dawel I wneud yn siŵr bod ni'n clywed gair Duw. Gair Duw. Yr ysbryd glân, just yn dweud rhywbeth I ni, yn agos iawn. Ac yn personol, dwi'n clywed yr arglwydd pan dwi'n dawel. Pan dwi'n agor fy llygad I weld ac I clywed beth sydd gan yr arglwydd I ddweud. Falle bod chi yma heno yn teimlo yn eitha sych yn eich bywyd i'ch hunan chi. Mae'n bosib yn dyfa. I dod I ffwrdd ar ôl y Pasg, I eistedd ei cymdeithasu gyda pobl, I addoli gyda'n gilydd. Ond yn eich calon chi, mae yna sychder. Mae yna sychder. Dych chi ddim wedi clywed llais Duw ers amser hir. Dych chi'n barod I weddio? Ac agor eich calon i'r ysbryd glân a clywed yr addewid, mae yna sŵn a glaw trwm yn dod. Ambell waith, dyn ni ddim yn gwybod beth I weddio. Ac dwi wedi bod yn y sefyllfa yna. Dwi ddim yn siŵr, dwi ddim yn clywed llais Duw, dwi ddim yn gallu gweld. Mae'n eitha niwlog. Ac beth dwi'n troi at yw weddio'r arglwydd. Deled y deunas. Deled y deunas, arglwydd. Gwylena'r dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Deled y deunas yn fy waith I, deled y deunas yn fy nheulu I, deled y deunas yn fy mriodas I, deled y deunas yn fy eglwys I, deled y deunas yn fy pentre fi. Dwi am gweld yr arglwydd yn symud yn ein plith. Yr ail peth, mae rhaid I ni gweddio heb rhoi lan. Heb rhoi lan. O'n i'n trial newid bulb yn y car just cwpl o diwrnodau yn ôl, ac mae'n job really anodd. Mae gen I llaw eitha mawr, okay? Dwi ddim wedi cyfarfod â unrhyw un sydd gyda llaw fwy a size na fi. Llaw dda I roi clatchen, os oedd e'n bosib, ond mae'n eitha mawr. Nawr, dychmygwch, trial roi fy law I tu ôl y car, trial tynnu'r clip off, tynnu'r bulb allan, peidiwch toucho'r gwydyr, achos mae'n halogen, a roi fy nôl, roi y clip, pawb wedi trial, unrhyw un wedi trial newid y bulb? Yeah. Mae yna tip I chi, go to Halfords. Maen nhw'n barod I wneud e. Go to Halfords. Go to Halfords.
Ac ar ôl 20 munud yn rhoi lan, nes I penderfynu, just go to Halfords. Mae'n lot rwyddach. Beth sydd yn dda yn y stori yma, mae'n posib I weddio am y tân I dod lawr yn syth. Ond beth sydd yn digwydd hyn, mae'n cymryd ymdrech I weddio am y glaw. Does dim quick route I cael ateb I weddi. Ddim fel Aladdin's lamp sydd just yn sheen o fe, a bydd y magic genie yn dod, a'r ateb yn dod yn syth. Dyn ni'n siarad at yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n siarad at yr un sanctwydd. Dyn ni'n troi ein wyneb at Duw. Ac mae Elias yn anfon Ahab nôl i'r palace I cael afternoon tea, ac mae e'n mynd nôl at y mynydd Carbel, ac mae e'n plygu lawr unwaith eto, wyneb rhwng y gliniau, ac mae e'n weddio. A does dim byd yn digwydd. Dim byd yn digwydd. Ble mae'r Duw tân when you need him? Come on, arglwydd. Chi wedi wneud yn y gorffennol, mae rhaid I chi wneud nawr I fi. Fi yw Elias. Fi oedd wedi gweddio am y tân. Dewch arglwydd. Chi wedi addor glaw trwm. Dwi wedi clywed y gweddi yna yn Nghymru sawl gwaith. Lord, you've done it before, do it again. Yn wir. Mae Elias yn codi pen ac yn dweud wrth y was, cer I edrych I fi. Cer I edrych. Cer I weld os mae'n bwrw glaw eto. Ac mae'r was yn dod nôl ac yn dweud, does dim byd yno. Does dim byd. Does dim. A mae yna tensiwn fyna, ynddo fe. Faint o weithiau ydych chi wedi weddio am rhywbeth heb cael ateb. Chi'n edrych lan ac yn meddwl, wel, dwi wedi bod yn ffyddlon. Dwi wedi wneud fy gorau I weddio. Dwi wedi ymdrechu I gwario amser ac dwi wedi troi at yr arglwydd ac does dim byd wedi dod nôl. Yr un sefyllfa, dim newid. Beth ydych chi fod wneud? Wel, mae'r ateb yn y Beibl ynddo fe I Elias. 7 gwaith roedd rhaid I Elias dweud, dos eto. Ac dim ond ar y 7fed tro nath y was yn dod nôl, a dyma brawddeg sydd yn rili wych ynddo fe. Mae yna gwmwl bach, dim mwy na dwrn dyn yn codi o'r môr. Dim cwmwl mawr, dim glaw eto, ond ar ôl 7 waith o gweddio, oedd yn gallu gweld cwmwl fel dwrn dyn yn yr awyr. Ac oedd yr ateb yn dechrau dod. Ydyn ni'n rhoi lan rhy gynnar I weddio? Fel eglwys. Ydyn ni'n troi at rhyw cwrdd gweddi ac rhoi egni mewn ac yn gweddio ac yn edrych lan am yr ail waith, y trydydd gwaith, y pedwerydd gwaith, a does dim byd na. Oh well, shut up shop, go home. Well ni mynd adre. Does dim byd yn dod. Falle fi oedd wedi wneud camgymeriad. Falle bod ni ddim cweit yn digon sych eto. Bod ni'n dal yn chwilio am rhywbeth mewn bywyd wahanol. Bod ni'n trial, wel, os ydy Duw ddim yn rhoi rhywbeth I fi, na I edrych fan hyn. Na I chwarae gyda rhywbeth sydd yn mynd I helpu fi, sydd yn rhoi bywyd I mi. Does dim pwynt edrych ar yr arglwydd, so fe'n mynd I ateb fi. Dyn ni ddim cweit yn digon sych, a falle dyna pam oedd na dim glaw am tair mlynedd. Ac rhaid bod yn serious, yn wir yn troi at yr arglwydd, tro ar ôl tro ar ôl tro.
A gweddi sy'n torri syched byth yn rhoi lan. Os mae Duw wedi siarad â ni neu i chi, yn eich eglwys, yn eich bywyd chi, os trwy lygad o ffydd, mae Duw wedi rhoi rhywbeth ar eich calon chi, ac mewn ffydd chi wedi gweld a chi wedi cael blas o beth mae Duw angen wneud, wel, ffrindiau, gweddiwch. Gweddio dros y peth. Pob wythnos, pob mis, pob blwyddyn, tan bod chi'n gweld y cwmwl bach fel dwrn dyn yn yr awyr. Dwi'n edrych. Dwi'n codi fy mhen yn fy waith a draws Cymru. Dwi'n edrych. A dwi'n gallu gweld cwmwl bach yn codi o'r môr. Oedden ni'n dechrau dod. Oedden ni'n gallu gweld rhywbeth, mae Duw, mae yna. Mae'n ffantastig i weld chi gyd fel pobl ifanc. Diolch i Dduw amdano chi. Mae'n amazing i weld chi. Yn weld chi yn addoli, yn weld chi just yn troi at yr arglwydd. Wel, ffantastig. More power to you, ynddo fe. Ac mae'n rhoi obaith i ni sydd yn bach yn henach bod Duw ar waith, dwrn bach, cwmwl bach yn dod. A mae rhaid i ni gofalu amdano chi ac yn annog chi ac yn gweddio drosto chi. Dyn ni'n gwerthfawrogi pob un ohonoch chi, even if you're wearing a Barcelona top. Ydych chi'n gweld rhywbeth yn eich eglwys chi? Chi'n mynd nôl falle diwedd yr wythnos ar ôl y Pasg ac yn just eisiau gweld rhywbeth newydd yn dechrau. Clywed sŵn a glaw trwm ac yn gweddio arglwydd, tir ysbryd glân. Dim ond bell o fan hyn, ynddo fe, wnaethon ni ymweld capel bach blaen anach, just lawr y hewl, ac just nadolig o staff y bydyddwyr yn cael daith gyda'n gilydd ac yn eistedd yn y capel bach yn blaen anach. Ac oedd na dyn yn eistedd fyna blynyddoedd yn ôl, ac oedd yn clywed Joshua yn pregethu, ac oedd e'n siarad ac yn dweud arglwydd plygau fi, plyg fi. Plyg fi. Evan Roberts oedd enw y dyn, ynddo fe? Plyg fi. Mae rhaid torri syched yn bywyd eich hunan, ynddo fe, cyn bod yn dod i'r gwlad. Mae rhaid torri'r syched yn eich eglwys chi, cyn bod yn gallu mynd i'r cymuned o gwmpas chi, neu eich teulu chi. Mae rhaid i ni gweld y glaw trwm, bendith yr arglwydd, yn ein bywydau ni, yn ein ysgolion ni, yn ein colegau ni, gweld yr arglwydd yn dod, cyn bod ni'n gweld e'n digwydd yn ein gwlad. Cwmwl bach yn codi o'r môr, gweddio heb roi lan. Gweddio pan dych chi ddim yn ei weld ac i orffen. Gweddio pan mae Duw wedi ateb. Gweddio, dal i weddio pan mae Duw wedi ateb. Na i annog chi gyda'r stori yma, Cymru versus Bosnia. Daniel James wedi sgorio screamer yn munud 51. Gol ffantastig. Oedd yn edrych yn y ddawel. Oedd Cymru yn mynd i ennill y gêm, ynddo fe, Steff? Munud 87. Agos at y diwedd y gêm. Jeco yn cael y cross yn dod mewn, bwrw fe mewn i'r gol gyda pen. A wedyn, wel, dyn ni gyd gwybod, ynddo fe, beth digwyddodd.
Ac mae yna werth fyna, ynddo fe, pam ydych chi'n meddwl bod chi'n ennill, chi'n fregus. Pam ydych chi'n meddwl bod chi'n ennill, chi'n fregus. Ac oedd Elias yn fregus fan hyn. Nath e weddio 7 waith, nath e glaw yn dechrau dod, nath e dechrau redig. Ond ble nath e redig? Nath e redig nôl i Palace Jezebel. Pam? Oedd e'n meddwl bydd Jezebel yn rhoi afternoon tea iddo fe, a rhoi cwtch ar ôl llab pob proffwyd Baal? Na. Gath e ddim croeso o gwbl. Ac oedd rhaid iddo fe gadael i'r anialwch yn y pennod sydd yn dilyn. Ac y tro nesaf, dyn ni'n gweld Elias yn gweddio. Mae'n gweddio yn y anialwch, a just clywed beth mae'n gweddio. Dwi wedi cael digon, arglwydd, cymer fy mywyd i. Dwi ddim gwell na'n hynafiaid, cymer fy mywyd i. Dim ond fi sydd ar ôl arglwydd. Beth sydd wedi digwydd? Beth digwyddodd i'r dyn oedd yn gallu gweddio am tân, ac oedd yn dod, gweddio am glaw, ac oedd y glaw yn dod, ac nawr mae'n gweddio bydd Duw yn cymryd ei fywyd e. Oedd e'n ennill, ond oedd e'n fregus. Oedd e'n fregus. Ac y gwir yw, dyn ni ddim yn gallu byw ar ben y mynydd pob dydd, ynddo fe? Wel, dwi ddim yn gallu. Dydy pob dydd ddim yn teimlo fel llanw, ydy e? Mae rhaid mynd nôl. Mae rhaid mynd nôl at beth bynnag sydd yn wynebu ni, beth bynnag dyn ni wedi gadael ar ôl, ac dyn ni'n gallu meddwl bod ni'n ennill, ond mae'n rhaid fod yn ofalus. Mae sychyd yn gallu dod nôl. Oedd Elias wedi blino. Oedd e wedi colli cwsg, yn corfforol, oedd e'n wan, yn ysbrydol, oedd e'n sych, ac oedd e'n angen torri y sychyd yn bywyd Elias cyn oedd e'n gallu mynd allan eto. Ac oedd angen help. Ac i'r rhai ohonoch chi sydd yn arweinwyr fan hyn, yn eich eglwys chi, edrych ar ôl sychda eich hunan. Wneud yn siŵr bod chi'n edrych ar ôl eich hunan cyn bod chi'n trial bwydo ac yn wasanaethu pobl eraill. Mae rhaid i ni orffwys. Mae rhaid i ni cael cwsg. Mae rhaid i ni cael bwyd. A falle mae rhywun fan hyn sydd yn teimlo yn union fel Elias, dwi wedi cael digon. Dwi wedi cael digon. Dwi wedi cael digon gyda fy eglwys. Dwi wedi cael digon gyda fy weinidog. Dwi wedi cael digon gyda fy waith. Dwi wedi cael digon gyda'r holl burden dwi'n teimlo dros ein gwlad ni. Dwi wedi cael digon. Dwi wedi bod yn y lle yna. Arglwydd, dwi wedi cael digon. Ac dwi gadael yr ochr arall i sgorio gol. Dwi ddim yn person da sydd yn gallu weddio am tân. Os dwi'n gweddio am lle i parcio car, dydy ddim yn digwydd yn anffodus. Ond gweddio am glaw yn lot mwy agos at profiad fy hunan, achos mae'n cymryd amser, mae'n cymryd ffydd, mae'n gofyn i fi fod yn distaw ac yn gwrando i'r arglwydd. Mae'n gofyn i fi fod yn ffyddlon pan dwi jyst yn gweld y cwmwl fel dwrn dyn yn codi o'r môr, yn gofyn i fi cael y weledigaeth. Mae Duw ar waith.
So fe wedi digwydd eto, ond mae Duw yn neud rhywbeth, dwi'n gallu gweld e, a dwi'n credu bod e'n mynd i ateb, falle nid yn fy mywyd i. Dwi'n mynd i buddsoddi yn y pobl fel hyn. Dwi eisiau gweld nhw yn ennill, ac yn gweld y deunas Iesu Grist yn dod i Nghymru. Be ydych chi heno? Dwi'n mynd i orffen. Oes na syched ynddo chi heno? Ydych chi angen glaw trwm i ddod i wneud bach o refresh i chi? Ydych chi'n barod i ymdrechu unwaith eto? Pan dych chi ddim wedi gweld rhywbeth yn dod, unrhyw ffrwyth, unrhyw beth sydd yn calanogi chi, ydych chi wedi cael digon? Wel, dwi am annog chi i troi fel Elias at yr arglwydd. Troi at yr arglwydd. Yr arglwydd sydd yn ffyddlon. Yr arglwydd sydd yn gwybod ni well na unrhyw un arall ac yn gofyn i ni bydd yn pobl sydd yn gweddio gyda'n gilydd. Dwi'n mynd i gwahodd y band i dod nôl. Dyna ni'n mynd i canu y can olaf sydd yn can ynglyn â Dioni, ein Duw. Ac dwi jyst wedi cael gar gyda Deb ac Anna i atgoffa chi, falle yn y can, os ydych chi am cael rhywun i weddio gyda chi heno, just ewch i'r cefn, a bydd Deb neu Anna yn hapus just i gweddio drostoch chi heno yn eich sychder, neu'n gofyn am bendith Duw yn eich bywyd chi. Mae yna croeso. Dylen ni fod yn cyfforddus yn gweddio gyda'n gilydd. Ac dwi am annog chi i just cymryd y fantais o'r gweinidogaeth o weddi sydd ar y cefn. Diolch. Diolch Simeon. Da ni'n mynd i gael cyfle i ymateb just i'r herna da ni newydd clywed. Ydych chi yn y lle yna ar hyn o bryd, ydych chi'n teimlo dwi wedi gael digon. Falle bod chi'n teimlo fel y tir sych yna. Da chi'n, just yn teimlo'n frustrated falle. Da chi'n teimlo bod chi just yn ddeheu i weld yr arglwydd yn neud rhywbeth yn eich bywyd chi, yng Nghymru, yn eich cymuned chi. Chi just yn y lle yna, lle, Duw, dwi wedi cael digon. Mae yna cyfle wrth iddyn ni ganu i credu'r geiriau yma, da ni'n canu, ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ond mae yna cyfle hefyd. Os ydych chi angen just dod at yr arglwydd rhwng chi a Duw i gwneud hynna, os ydych chi angen dod at yr arglwydd, a ydych chi angen gwneud busnes efo Duw hyn yma, os ydych chi angen dod hefo'r calon yna, falle calon trwm at Duw a dweud, Duw, dwi eisiau mwy ohono ti, dwi eisiau gweld ti yn ynghalon ni, dwi'n teimlo yn sych hyn yma. Please, newch hynna. Fel Simeon yn dweud, os ydych chi angen rhywun i wneud hynna hefo, mae yna criw yn y cefn. Ond please, peidwch a gadael yr ystafell yma heb ddod at yr arglwydd. Now is the time, ynddo. Dyma'r amser. Duw, dyn ni'n deheu i weld ti yn gwneud rhywbeth mawr yn ein gwlad ni, ond Duw, please cychwyn yn ein calonau ni. Felly chi eisiau sefyll i ganu, chi eisiau gwneud hynna? Ond os ydych chi eisiau ymateb a treulio amser yma'n gweddi, please newch hynna hefyd.
am ddaion i fy niw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe ddios dy môr, mor dda. A phob un anadl sydd gen i, fe gara fi, am ddaion i fy niw. Caraf dy lais, wedi farwain drwy y fflamau, ar dywyll nos, drwy te nesaf atar i. Wedi nabod ni fel tad, a nabod ni fel rhywbryd wedi byw, yn ddaion i fy niw. Ar hyd fy oes, ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe ddios dy môr, mor dda. A phob un anadl sydd gen i, fe gana fi, am ddaion i fy niw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, diolch i ti. Ar hyd fy oes fe ddios dy môr, mor dda. A phob un anadl sydd gen i, fe gana fi, am ddaion i fy niw. Am ddaion i'r meddyg nawr, yn rhedeg ar ôl. Am ddaion i'r meddyg nawr, yn rhedeg ar ôl. Sy'n clywed lawr yn ildio nawr, dwi'n rhoi pob beth i ti. Am ddaion i'r meddyg nawr, yn rhedeg ar ôl. Eto. Am ddaion i'r meddyg nawr, yn rhedeg ar ôl. Am ddaion i'r meddyg nawr, yn rhedeg ar ôl. Sy'n clywed lawr yn ildio nawr, dwi'n rhoi pob beth i ti. Am ddaion i'r meddyg nawr, yn rhedeg ar ôl. Hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe ddios dy môr, mor dda. A phob un anadl sydd gen i, fe gana fi, am ddaion i fy niw. Dwi'n datgan hwnna eto, ar hyd fy oes. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe ddios dy môr, mor dda. A phob un anadl sydd gen i, fe gana fi, am ddaion i fy niw. Fe gana fi, am ddaion i fy niw. Fe gana fi, am ddaion i fy niw. Duw, dechrau yn un calonau ni.
rhai sy'n teimlo ar goll heno yma. Dwi'n gofyn am obaith newydd yn ei bywyd enw Duw. I rhai sy'n teimlo wan, dwi'n gofyn am nerth. I rhai sy'n teimlo'n isel, dwi'n gofyn am lawenydd newydd yn enw Iesu. Be sy'n wych am beth da ni wedi clywed bore yma a beth da ni wedi clywed heno yma ydy mae'r un Duw sydd throughout. Duw addfwyn, Duw llawn cariad ond hefyd Duw mawr, Duw grymus, Duw sydd yn symud. Felly eto, os da chi angen cymryd moment i weddio yna hefo rwy'n neu ar eich hunain, please newch hynna rwan. Cymrwch yr amser yma. Oedden ni eisiau mynd i orffen trwy datgan efo'n gilydd mor fawr yw ein Duw, yr enw uchafu. Fo sy'n heiddi'r mawl i gyd, a da ni'n canu eto mor fawr yw ein Duw. Mor fawr yw ein Duw, cenwch chi mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr
Natur d'Arglwydd. Mor hyfryd yw cael bod yn dy bresenoldeb di. Does dim all cymharu. Diolch Duw. Diolch Tad. Amen.